Vaya niños, les voy a revisar la tarea de ciencia. Quiero comenzar yo, maestra. Lo mío es un barquito. Al apretar este botoncito comienza a girar la hélice. Interesante, tiene 8. ¡Sí! El que sigue. Maestra, mi invento es un carrito. Al apretarle aquí empieza a girar la hélice y así empieza a avanzar. Tiene 5 porque no le avanzó el carrito. Maestra, falto yo. Lo mío es una rueda de la fortuna que al apretarle aquí empieza a girar y se le puede dar más velocidad. Usted siempre inteligente, tiene 10.